Otra grapeadora llamada del domingo, miren cómo está eso. El problema que se dañó, se les dañó esta parte de aquí, entonces le estaba súper calentando. Aquí traemos el nuevo, estoy esperando que se fríe un poco porque está demasiado caliente. Miren cómo tenía eso ahí quemado. El calor tan demasiado que no se podía ni tocar, les derretía todo el nylon ahí, todo ese nylon. Entonces aquí traemos ya el nuevo para colocarlo, pero es de verdad demasiado el calor que está caliente hasta aquí, ¿eh? Entonces aquí vamos a poner el nuevo. Miren esto, el tornillo ese se le salió. Ahora vamos a instalarlo. Se quebró hasta este tornillo, lo caliente que estaba calentando, quemó hasta el tornillo, quebró hasta el tornillo, los stop. Pero ya ahí traigo el nuevo para instalárselo nuevo ahí.